Setelah ia saban tahun kisahnya bejakat, tapi tidak sesuai dengan aturan agama, beberapa tahun kemudian Allah bangkrutkan semuanya, hartanya gulung tikar jadinya. Yuh, inya handak naik lagi. Kenapa? Karena ia menentang aturan Allah. Ngarannya jakat itu tahi. Istilah kita kampung nih, tahi. Kotoran yang wajib kita keluarkan agar jangan sampai menggerogoti, mengotori harta kita. Istilah lain, ibarat tumbuhan, zakat itu benalu. Benalu itu harus kita buang. Bila kita kada buang, maka benalu ini akan mamatii lawan pohon nang ada. Nang dibuang tu benalunya haja, kada pohonnya nang ditabang. Artinya kita kada rugi, pohon itu tetap bebuah, benalunya nang kita buang. Tapi kan orang mamalar, menabang benalu ni gin lapah. Eta. Akhirnya dibiarkan benalu itu beranak pinak, kejadiannya pohonnya nang mati. Nah, itu tuh. Dan ini banyak terjadi, ulun pribadi menyaksikan itu. Makanya bisa dipastikan, nah, orang yang melaksanakan zakat dengan benar tahun ini, maka jamin tahun depan hartanya tambah banyak. Itu bisa dipastikan. Asal ia menggawi zakat sesuai aturan yang telah direkomkan oleh Allah dan Rasulullah. Kita nih mun menjagai harta kita, kada kajagaan pian. Mata kita bisa mangantuk. Kita handak guring. Amun kita jagai harta kita, kita nang dibungulaninya. Jadi dimapa cara menjaga harta dengan baik itu? Rasulullah memberikan rekomendasinya, "Hassinu amwalakum bizzakah wa dawu mardakum bissadaqah." Jaga harta kalian itu dengan zakat. Menjaga dari apa? Ya macam-macam. Menjaga daripada si jago merah, menjaga dari perampokan, menjaga dari pencurian, menjaga dari penipuan, dan lain-lain sebagainya. Itu pakai zakat paling hebat. Kalau kita nang menjaganya kada kajagaan pian. Apalagi والشمس مشرقة بنور بهاك، أنت الذي ناداك ربك مرحبا. ولقد دعاك لقربه وحباك. لك معجزات أعجزت كل الورى، وفضائل جلت فليس تحاكى. قد فقت يا طه جميع الأنبياء ومن، سبحان الذي سواك. صلى عليك الله، صلى عليك الله يا علم الورى. ما هن مستهاك إلى لؤياك، وعلى صحابتك الكرام جميعهم، والتابعين والتابعين وكل من. اللهم صل على محمد. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك يا جد. جد الحسن. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. حبيبي محمد، محمد ما في زي اتنين. حبيبي محمد، محمد ما في زي اتنين. حبه ساكن قلبي يزيد كل اتنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. جمال ودلال متغطي بجلال. جمال ودلال متغطي بجلاله، وتقعد قباله تشوفهم اتنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك واتمنى بوس ايدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. الله، الله. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدي محمد أمين قبطي حبيب النبي. سيدي محمد أمين قبطي حبيب النبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. الله، الله. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدي محمد أمين قطبي حبيب النبي. سيدي محمد أمين قطبي حبيب النبي. يا رب ما قد وصف بمحمد. يا رب ما قد وصف بمحمد. اغفر لنا يا سامعا لدعانا. اغفر لنا يا سامعا لدعانا. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي. سيدي محمد. Khatamil Qutbi Habibin Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Subhana man dzikruhu izzun lin dzakiri, fahuwal jalisu lahu. Allahu, Allahu. Subhana man dzikruhu izzun lin dzakiri, fahuwal jalisu lahu. Allahu, Allahu. Wa idza ijtama'na fa dzikrullahi bahjatuna wa unsuna aina ma kunna fi dzikrahu. Subhana man dzikruhu izzun lin dzakiri, fahuwal jalisu lahu. Allahu, Allahu. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa bidunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudh biyadi ya Imam ar-Rusli ya sanadi. Anta babullahi mu'tamadi, fa bidunyaya wa akhirati. Allah, Allah. Ya Rasulullah, khudh biyadi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hadirat yang kami muliakan, selanjutnya marilah kita masuki acara yang keempat, yaitu ceramah sekitar hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram guru kita, Guru Muhammad Yanur. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير إسراء ومعراج سيد ولد عدنان وذكرى الحولية الشيخ محمد زيني بن عبد الغني ولي الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang keberadaan mereka merupakan rahmat bagi kita barataan ada di muka bumi, karena keberadaan mereka adalah pertanda kiamat belum saatnya terjadi. Dan muka bumi ini menjadi aman karena berkat keberadaan beliau-beliau semuanya. Walhamdulillah, hari ini kita dihadiri dari Gabilah Banahsan, ada yang barusan datang dari bin Agil, samping kiri ulun bin Syekh Abu Bakar, sampingnya lagi Ba'abud. Masya Allah. Kok tahu, Bib? Ya, ada yang ngasih tahu, Bib. Bener, bukan saya kasyaf, bukan. Barusan ada yang bisikin. Bin Agil katanya datang. Makanya saya langsung nyebut gitu. Afwan, Bib. Kira kasyaf ja, Habib. Tahu pada kesebelahan. Ya Allah. Paham bahasa Banjar? Ndak, ndak paham. Paham. Galil-galil paham. Paham. Ini ceramahnya pasti ada bahasa Banjar, Bib. Jadi kalau ndak paham, al-afu ya. Paham. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, banyak sekali berhadir guru-guru kita, ayahanda kita, guru-guru yang lain, ampun maaf, ulun kada nyambatakan ngaran pian, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian semuanya. Hadirin hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dalam acara hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Perjalanan Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terjadi pada malam Senin, tanggal 27 bulan Rajab. Wa qila bulan Ramadan, wa qila bulan Syawal, wa qila bulan Rabiul Awal. Jadi ada empat pendapat masalah bulan Isra Mi'raj. Tahunnya ada yang mengatakan 1 tahun qoblal hijrah, sebelum hijrah, ada yang mengatakan 5 tahun sebelum hijrah. Jadi itu selalu ulun sampaikan agar menambah pengetahuan ilmu kita barataan. Tujuannya bukan untuk apa-apa, tapi hanya ingin menambah pengetahuan kita. Bukan tujuannya kita mengetahui ilmu khilafiyah itu untuk bahaharatan, bakakancangan urat gulu, kada. Bukan untuk debat, kada. Tapi ilmu tersebut untuk menambah wawasan kita, sehingga apabila wawasan kita banyak, kita tidak akan mudah menyalahkan orang lain. Nah, itu yang paling penting kita garis bawahi, karena sudah artinya man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu, siapa sadikit ilmu pasti banyak nyalahkan urang. Nah, kita kada handak nang kaya itu. Jadi hidup kita ni jangan katuju nyalahakan urang, sakira-kira hidup kita ni manfaat dan beberkat. Mun gawian kita nyalahakan urang haja, wayah apa majunya ini? Hidup urang haja dicaramini, caramini awak saurang pabila? Nah, itu. Memang ya manusia tu kaya itu pang. Mun urusan manilai orang lain nomor satu, tapi urusan menilai diri sendiri banyak nang kada bisa. Nah, ini. Nya nang rancak komen itu memang penonton, bukan pemain. Orang nang main bula tu kadada orang gerunum-gerunum. Nang gegerunum tu penonton. Bungul bangat inya tu, jaka sipak masuk kam hudah jar. Coba saurang turun ka lapangan kada mahingal nyasah bula jua. Nah, coba itu pang, penonton ni banyak komen, banyak komentar, banyak pandir, banyak protes. Inya kada menjalani proses, inya hanya katuju memprotes. Inya kada tahu bahwa orang bisa sukses itu menjalani proses. Bukan orang bisa sukses itu karena katuju protes, bukan. Nah, makanya jangan kita sampai hidup ini katuju menyalahkan orang lain. Nah, dalam perjalanan Isra Mi'raj ini, baginda Nabi diperlihatkan oleh Allah macam-macam fenomena. Di antaranya, "Tsumma ata ala qaumin." Kemudian baginda Nabi mendatangi suatu kaum. Kaum tu bahasa Arab, bahasa kita sekelompok masyarakat. Mun kaum bahasa Banjar, tutunggu masigit. Kaum itu. Tsumma ata ala qaumin, kemudian baginda Nabi mendatangi satu kaum, ala aqbalihim riqa'. Di puhun gulu mereka ada rantai, ada belenggu. Wa ala adbarihim riqa'un, dan daripada dubur mereka itu ada belenggu jua, mulai di puhun gulu sampai ke belakang, sampai ke bawah ada belenggu. Yasrahuna kama tasrahul ibilu wal ghanam. Mereka ini di, apa yo? Apa bahasanya? Yang kayak sapi itu, Bib? Ditarik ya, diseret gitu ya. Diseret sebagaimana ditarik atau diseret sebagaimana orang menyeret onta, menyeret kambing. Jadi di puhun gulunya ada rantai, dibelenggu lah intinya, ditarik lagi. Kayak apa orang manarik onta, manarik kambing. Ya'kuluna ad-dhari'a waz-zaqqum. Ngeri nih, makanannya bubuhan sidin ini pohon-pohon nang baduri, pohon-pohon nang kada nyaman dimakan tadi pang. Wa radfa jahannam wa hijarataha. Mereka pun diberi makani batu-batuan daripada neraka jahannam. Dibelenggu, diseret, habis itu disuapi makanan-makanan berduri, makanan-makanan yang panas yang diambil daripada batu-batuan neraka. Faqala, maka Nabi berucap, "Man haula'i ya Jibril?" Siapa mereka ini, wahai malaikat Jibril? Qal, Jibril menjawab, "Haula'il ladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim." Mereka-mereka itu adalah orang yang tidak menunaikan zakat-zakat mereka. "Wa ma zalamahumullahu syai'a," dan Allah Ta'ala tidak pernah zalim kepada mereka sedikit pun. Dari keterangan ini kita bisa mengambil faham. Sewaktu Nabi berjalan Isra Mi'raj, Nabi menjumpai kaum seperti ini tadi. Suatu kaum, bahkan dalam riwayat lain itu bacawatan haja buhannya nih, bacawat. Jadi bebaju kada, besalawar kada, tapi bacawat. Habis itu dibelenggu, pakai rantai, ditarik, kayak apa orang menyeret kambing, menyeret onta, dibari makani makanan berduri, dibari makani dari bebatuan api neraka. Ini adalah gambaran siksaan bagi mereka-mereka yang selama hidup kada menunaikan zakat. Ayyuhal muslimun, ulun handak betakon. Apakah wayahini sudah masuk banyak orang-orang yang kaya, yang hartanya sampai nisab zakat, kada bazakat? Apakah pian pernah tatamu orang sugih kada bajakat? Banyak, jar Habib. Banyak, jar sidin. Ada jua nang bajakat, tapi menunaikannya salah. Oleh kenapa inya salah menunaikan zakat? Karena ilmunya inya kada mangaji. Akhirnya bajakat samau-mau inya. Bajakat samau-mau inya. Kurangi ihunya sikit. Bajakat samau-mau inya. Eta. Membawa lagu saurang bajakat, kada lagi sesuai dengan aturan agama. Kesahnya haja bajakat, tapi di hadapan Allah jakatnya nol, kada dipandang, karena inya beramal kada beilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kada latuk bujang tu lah. Setiap orang nang baamal ibadat tapi ilmunya dada, maka amal ibadatnya mardudah, ditolak, la tuqbal, kada ditarima. Kaya apa handak ditarima kada mangaji ilmu zakat? Bebarang inya mengeluarkan zakat. Dan ini banyak kita temui, pian, orang-orang sugih nang salah bezakat. Ampun maaf, ini satu contoh yang Al-Fagir pribadi temukan, dan ini ulun pribadi yang menyaksikan dengan mata kepala ulun. Ada orang sugih, zakatnya 5 juta dari total keseluruhan harta usahanya, dihitungnya 5 juta jarnya jakatnya. Wallahu alam, bujur kadanya inya maitung. Itu urusan inya wan Tuhan. 5 juta jakatnya. Lalu si sugih ini tadi mahelah hartanya. Dipanggilnya saikung urang untuk manarimaakan hartanya tadi. Sarahakan, ditarima hartanya. Mbah tuntung inya manarima hartanya, dibulikakan oleh nang tukang hilah nih. Nah, jar, bulikakan. Nah, Ji, jar. Anu, duitnya, jar. Nah, dibulikakan lah. Mbah tuntung, si tukang helah tadi ulun lihat dibari oleh si haji tadi 500. 4 juta 500-nya masuk kantong Pak Haji. Mulai hari itu, ulun saksikan sampai pada beberapa hari berikutnya, imbah ditakoni, "Sudahlah, Ji, jakat pian dibariakan ka urang, dibagi-bagi?" Apa jawaban sidin? "Kan sudah ditarima sumalam oleh nang saikung tadi, berarti jakatku sudah sah. Kada parlu lagi aku bagi, ampat satangah tu jatahku." Akhirnya 4 juta 500 masuk kantong lagi. Dan ini ulun temui. Ulun temui di hadapan mata. Apa yang terjadi, pian? Yang terjadi nih kepada orang tersebut. Setelah ia saban tahun kisahnya bejakat, tapi tidak sesuai dengan aturan agama, beberapa tahun kemudian Allah bangkrutkan semuanya, hartanya gulung tikar jadinya. Yuh, inya handak naik lagi. Kenapa? Karena ia menentang aturan Allah. Ngarannya jakat itu tahi. Istilah kita kampung nih, tahi. Kotoran yang wajib kita keluarkan agar jangan sampai menggerogoti, mengotori harta kita. Istilah lain, ibarat tumbuhan, zakat itu benalu. Benalu itu harus kita buang. Bila kita kada buang, maka benalu ini akan mamatii lawan pohon nang ada. Nang dibuang tu benalunya haja, kada pohonnya nang ditabang. Artinya kita kada rugi, pohon itu tetap bebuah, benalunya nang kita buang. Tapi kan orang mamalar, manabang benalu ni gin lapah. Eta. Akhirnya dibiarkan benalu itu beranak pinak, kejadiannya pohonnya nang mati. Nah, itu tuh. Dan ini banyak terjadi, ulun pribadi menyaksikan itu. Makanya bisa dipastikan, nah, orang yang melaksanakan zakat dengan benar tahun ini, maka jamin tahun depan hartanya tambah banyak. Itu bisa dipastikan. Asal ia menggawi zakat sesuai aturan yang telah direkomkan oleh Allah dan Rasulullah. Pasti pian beganal, hartanya tuh pasti bebanyak. Kaya itu tuh. Nah, cuman karena menggawi ini luput, akhirnya kada sesuai. Bahkan apa Rasulullah menyebut dalam hadis tuh kan, kita nih mun menjagai harta kita, kada kajagaan pian. Mata kita bisa mangantuk, kita handak guring. Amun kita jagai harta kita, kita nang dibungulaninya. Jadi dimapa cara menjaga harta dengan baik itu? Rasulullah memberikan rekomendasinya, "Hassinu amwalakum bizzakah wa dawu mardakum bissadaqah." Jaga harta kalian itu dengan zakat. Menjaga dari apa? Ya macam-macam. Menjaga daripada si jago merah, menjaga dari perampokan, menjaga dari pencurian, menjaga dari penipuan, dan lain-lain sebagainya. Itu pakai zakat paling hebat. Kalau kita nah menjaganya kada kajagaan pian. Apalagi nang kaya orang bedagang rajin barang baandak di tanah. Bah, ngintu jaga ha, awak tabungulan nih, kada beguringan baumur hidup. Tapi kita serahkan kepada Allah, kita zakati, maling kada beliur nang maambil. Kenapa? Nang diambilnya dada. Dada nang diambilnya di situ. Inya kada naksir melihat karena berkat zakat tadi. Jadi zakat itu nang melindungi, menjadi benteng. Lalu sambungan hadis Nabi berikutnya, "Wa dawu mardakum bissadaqah." Obati penyakit kalian dengan sedekah. Cara paling ampuh mengobati penyakit itu pakai sedekah. Tapi guru ai, jar aku tuhuknya mantes kada mau kabul. Caranya pian maobati itu kaya apa? Tahu lah pian caranya? Penyakitnya kancing manis, sedekahnya 5.000, mana mau ampih? Kada sesuai lalu lawan keadaan. Jadi dawu mardakum bisadaqah tuh kaya apa caranya? Nah, kita dapat sanad ini, kita dapat sanad dari guru kita. Sayyidil Walid Ad-Duktur Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Beliau mengajarkan, kata beliau, saya dapat dari Al-Faqih Al-Allamah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit Madinah. Hafizahullah wa ra'ah. Beliau masih hidup, ada di Madinah. Tapi uyuh pian nak badapat Habib Zain tu uyuh. Kita ni dicecar beberapa pertanyaan bila handak bailang tu. Ini dari mana? Dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Sekolah di mana? Umur berapa? Iktikad seperti ini kah? Seperti apa? Macam-macam ditakuni itu. Oh, sudah. Kena ilangi ja Habib jam saanu, kena taksinya menjemput ke hotel pian. Mau kada boleh kita cari taksi seorang. Kada kawa, pian Habib Zain itu diawasi urang banar di sana. Kada kawa sembarangan kita handak bailang ke situ. Tapi bila sudah tamulai bailang, lawas batatangah malamanan rami. Itu sidin sampai jam 3, sampai jam 2. Hakun ja sidin baca kitab. Asa tambus saja bailang ke situ. Manang kebanyakan rajin urang wan anak sidin, Habib Omar dah. Habib Omar bin Zain bin Sumit. Jarang tatamu wan abah sidin. Nah, abah sidin tuh ngalih banar ditamui. Ya karena beda paham kan dengan Ada sidin kan pahamannya seperti kita. Sidin hobi maulid, sidin hobi managib, hobi macam-macam nang kaya kita. Nah, Al Habib Zain bin Sumit, kata Habib Segaf, beliau menjelaskan kaya ini caranya maobati penyakit dengan sedekah tuh. Pian ukur berapa duit nang dikeluarkan mun maobati penyakit pian itu. Contoh, urang kancing manis masuk rumah sakit. Berapa biaya yang dikeluarkan mun masuk rumah sakit? Nah, itu nang disedekahkan. Kira-kira berapa ya biaya masuk rumah sakit maobati kancing manis berapa? Anggap 20 juta. 20 juta. Ambil duit kita 20 juta. Lalu duit tu pingkuti di tangan. Ucapkan sambil mingkuti di tangan. Ya Allah, ini duit 20 juta sesuai dengan duit upah atau bayar pengobatan di rumah sakit untuk menambahi penyakit ini. Maka ulun beli, ulun beli penyakit ulun ini dengan sedekah 20 juta. Cium duitnya, pusutakan di mana nang sakit. Kancing manisnya di batis, pusutakan. Duit 20 juta tadi pusutakan di batis deh. Tak pusut. Pusut, pusut, pusut. Sampai dah selesai, bagi-bagi duitnya. Bagi-bagi. 20 juta tu tadi bagi-bagi. Bagusnya membagi kepada siapa, Guru? Tiga golongan. paling bagus. Pakir, miskin, urang tahutang. Wadah kita ni tiga ni paling banyak. Pakir, nyaman haja cari. Miskin, satuyuk. Nang tahutang, banyak. Bagi-bagi 20 juta tu ke situ. Tadi bagi-bagi ja, jaga ja pian. Insya Allah nang disambat Nabi itu kada bohong. Dawu mardhakum bis sadaqah. Qabul. Dan itu sudah terbukti banyak. Ada bahkan orang yang sudah, apa namanya tuh, divonis pacang mati. Sikit lagi mati. Tapi ditakuninya bini, berapa nah biaya abahnya nih baubat nang kaya ini nih? Sekian puluh juta jar dokter. Sedekahkannya bini dengan cara seperti itu tadi nang diajarkan oleh Habib tadi. Tahu-tahu esoknya sigarnya laki. Sampai hari ini sehat. Dan ada lagi nang ajaib. Orang impoten. Naudzubillah min dzalik lah. Lalakian ni mun impoten kada baharga lagi pian. Bah, bungas kaya apa haja mun ngintu lintok parai. Sugih, sugih kaya apa haja mun ngintu lintok parai. Takuni ja binian tuh handak lawan lalakian nang lintok. Menyakiti hati banar ai jar binian. Pas awak rahatan handak, lipuk-lipuk. Dikajal-kajal haja kada kawa tabuat. Napa? Nah, ini unik ceritanya pian. Orang ni kena penyakit impoten. Jadi ditakuni oleh Habib, jar Habib, ikam ke mana baubat? Ke klinik anu baubat. Ya sudah jar Habib, teruskan baubat ikam sampai ke klinik itu sampai selesai. Singkat cerita, selesai baubat di klinik tersebut, sedikit pun kadada perubahan. Tatap lintok barang nah. Kada kawa cagat maba. Nasib haja pang ini. Kada kawa cagat. Akhirnya Habib, inya datang kepada Habib. Jadi karena Habib ini bisi pondok kan, bisi pondok. Kemudian pondok memerlukan dana. Jadi jar Habib, ikam takuni nah, ikam baubat di klinik itu perlu biayanya berapa habisnya. Kalau tidak salah zaman itu biayanya 7,5 juta. Inya baubat supaya ampih impoten, 7,5 juta biayanya. Keluarkan jar Habib, duit ikam 7,5 juta, atau bahkan ikam labihi lagi, lalu iringi caraku ini tadi. Nah, duit tadi dipingkuti di tangan, lalu ucapkan, "Ya Allah, ulun beli penyakit ulun ini kesembuhannya dengan sedekah ulun sebanyak ini." Pusutakan ai lagi. Nah, ke sini nah, pusutakan. Ini jangan dibayangkan lah, nang manarima tu urang kada ja tahu. Jadi pacul sidin lah ku salawar, pusutakan sidin. Duit tadi pusutakan ke situ. Nah, imbah dipusutakan, bulak-balik pusutakan, sudah sedekahkan berataan. Alhasil, tidak berselang lama, nang ngintu cagat. Sampai hari ini napa nah, bininya dua. Han. Iyo, ini kisah nyata, pian. Ini di Jawa kejadiannya nih, di Surabaya kejadiannya. Sampai hari ini bininya dua. Ajib nih orang. Dulunya lentok ini nah. Hari ini bininya dua. Berkat apa? Pengobatannya seperti cara Nabi Muhammad. Dawu mardhakum bis sadaqah. Obati penyakit kalian dengan sedekah. Tapi caranya macam itu tadi. Ada kita nih kaya apa handak ampih pakai sedekah maobati, kada sesuai lalu. Panyakitnya kanker, basadakah 10.000, mana mau ampih. Orang operasi kanker itu berapa? Duit operasi itu nang disedekahkan. Itu nang pacang menimbulkan keajaiban. Makanya sedekah itu ajaib. Ajaib, pian. Zakat termasuk ajaib. Paling ajaib lagi, lebih ajaib daripada sedekah. Karena zakat ini sifatnya fardu. Itu nah. Nah, makanya pian, ayo kita tuh bilanya diberi Allah Ta'ala titipan harta, ayo kita sadar diri, zakat jangan tertinggal, zakat jangan dilalaikan. Sehari ja pian manunda malalaikan zakat, dosa itu. Ini kana haulnya, hari ini kana haulnya, esok pian hanyar ngaluarakan, dosa. Apalagi manunda sampai berapa bulan. Jangan. Nah, lalu pas kami seminar semalam dengan Habib Segaf, kata beliau, misal nih nah, orang bedagang nih, orang bedagang. Pak Haji bedagang napa ampun rumah nih? Bedagang napa sidin nih? Baju, rokok. Bedagang napa? Tahu leh. Dosa gin manakuni, mau oke ha. Intinya misalnya bausaha badagang. Pian bausaha ini mamulainya nih misalnya bulan haji misal. Berarti kan sampuk bulan haji tahun kena pian bezakat karena sahaul. Tapi saran beliau semalam itu waktu seminar, bagusnya kalian majukan ke Ramadan. Kada mahadang sampuk Dzulhijjah, pas Ramadan kaina. Atau sampukakan dulu kaina nah, sampukakan. Sampukakan dulu ke Dzulhijjah, lalu pian bezakat pertama, pas untuk zakat berikutnya pian majukan ke Ramadan. Kenapa beliau menyarankan kayak itu? Karena di Ramadan itu manusia pada saatnya butuh-butuhnya duit. Parlu-parlunya duit tuh di Ramadan. Gasan buka puasa nyaman, makan sahur nyaman, itu di Ramadan. Dan keutamaannya banyak banar. Kita memberi makan orang buka puasa, kita bersedekah di bulan Ramadan, kan beda anunya, pahalanya dengan bulan lain. Nah, maka kata beliau, tidak mengapa zakat itu kita majukan haulnya ke Ramadan. Apa namanya, tujuannya untuk maambil kelebihan, keutamaan dibanding bulan yang lain. Nah, itu saran beliau pertama. Lalu misalnya pas sudah kita masuk di Ramadan, kita perhatikan harta kita tuh, kita hitung. Yang dihitung itu kata beliau, jangan modalnya. Nang dihitung apa? Harga penjualannya nang dihitung. Hitung harta keseluruhan kita tuh berapa dengan harga penjualan. Maka nang ngalih ini pian, nang mahir larang menjual ini, ini makinnya nih banyak jakatnya pian. Bantu banar. Asli bantu. Nah, mana nang pamalar kada pacangannya mau bejakat lagi tuh, bungulan aku jar, rugi aku, ujar. Padahal kadada ruginya pian. Sekali setahun ja nang kaya itu. Nah, nang justru nang dikaluarkan ini nang mangariau harta lain datangan tuh. Cuma urang kan tapandang itungan. Ini kurang jar, kurang, bangkrut aku jar, kaya itu tuh urang kebanyakan memandang. Itung jar sidin, nah, jakatnya tuh nang barang jualan, bukan modal. Mun tukaran di Jakarta berapa? Murah. Kada, nang pian pacang jual tuh berapa? Itu dijumlahkan jar sidin. Sudah tuntung jumlahnya, mencapai nisab 80 gram emas. Anggap aja emas harga sejuta, berarti 84 juta duit kita. Nisab paling rendahnya seitu. Sampai duit kita seitu, keluarkan zakatnya 2,5% dari semuanya itu. Bisa aja kita menghitung tuh, jaka misalnya duit kita 100 juta, berarti zakatnya 2 juta 500. 2 juta setengah. Keluarakan zakatnya. Nah, cari jar sidin tiga golongan nih aja nah. Wadah kita nih tiga golongan nih aja nang paling banyak. Fakir, miskin, urang tahutang. Bilanya jakatnya jar sidin ampun kita banyak, bagi tiga golongan nih. Misalnya pacang membari nih fakir tiga ikung urangnya, miskin tiga ikung, urang tahutang tiga ikung. Nah, itu bagus jar sidin bagiannya. Cukup ai nang kaya itu bagi zakat, karena tujuan utama zakat itu menuntaskan kemiskinan. Amun pian bajakat saikung bari 20 ribu, saikung bari 20 ribu, itu tidak menuntaskan kemiskinan. Makanya bezakat itu sebenarnya, kalau zakat itu dikelola dengan cara yang sesuai dikehendaki agama, kemiskinan di muka bumi ini makin berkurang. Tapi kan kada. Urang bagi jakat itu modelnya handak bebagi banyak, yang penting tarasai berataan. Padahal jangan kaya itu. Kita cari aja nah, dari keluarga kita bedahulu kita cari, sapupuan kita, anak kamanakan kita, mamarinaan kita. Carii keluarga kita nih miskin banar, usahanya aja dada, nganggur. Kita ngaluarkan jakat 10 juta, deng tatak separuh. 5 juta unjuk ka dangsanak, 5 juta unjuk ka anak kamanakan misalnya. Nah, toh ikam nah, nih 5 juta aku bejakat lawan ikam, ikam tarima. Mudahan berkat jakat nih nah, ikam tahun kaina kawa menjakat. Ba 5 juta dagangkannya jual pintol. Banyak pintol 5 juta. Ayo, bisa jadi juragan pintolnya. Maka pintol nih pian nyaman bejual pintol nih. Kenapa nyamannya? Urang cucuk pintol tuh jarang sebiji. Jarang. Nah, cucuk, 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 hitungannya diingat lagi. Ada tuh manusia nang kaya itu tuh. Urang behitung tuh nah, sabuting bilah samakan hitungannya, jaka sabuting bilah tuh tiga, lima buting bilahnya berarti 15, makan kaya itu urang. Ini nyucuknya kada nantu arah. Awak palalian, berapa leh aku tadi hitungannya aja nah. Apa lo modus aja dibawa tuh. Itu tuh mun sudah kaya itu kejadiannya napa? Al-ihtiyatu aslamu, berhati-hati itu lebih selamat. Asa 15, asa 20, bayari 20. Cak itu, ya, aku yakin nah 15, tapi hati begaratik 20 loko tadi jar. Nah, itu kada ihtiyat ngarannya, ambil ihtiyat, asa 20, asa 15, bayari 20. Kalau perlu bayari salawi, kada betah luput lagi. Nah, kaya itu. Tuju banar makan pintul, maitung, maitung liliau. Nah, dimodalakannya misalnya badagang pintol, maka ampihlah inya jadi pangangguran. Akhirnya inya jadi orang beduit. Inya kada lagi tergantung lawan orang lain. Inya kada minta-minta lagi wan orang lain. Itu nang dikahandaki Islam. Zakat itu menuntaskan kemiskinan. Bayangkan pian cokong-cokong nang duitnya sing banyakan itu. Kalau dibagi bujur-bujur zakatnya kepada mustahik zakat, maka bisa dipastikan kemiskinan tu sasar tahun sasar bakurang, sasar tahun sasar bakurang. Tapi kan kada. Karena inya ni kesengnya haja sugih, tapi dalamnya bungul. Karena kada mangaji ilmu agama, akhirnya napa? Babagi jakat, babagi kupon. Siapa handak jakat, ambil ka rumahku. Bakupun. Suruh Pak RT bagiakan. Datang urang maantri. Sakalinya barapa sabuting amplop? 20 ribu. Maantri maka 2 jam handak bamatian. Bulan puasa ha pulang. Ya Allah, kaitulah cara bagi jakat nang bujur. Kada. Kada kaitu. 20 ribu gasan ka mana? Gula barapa sakilo wahini? 15, 14. Babaya nukar gula sakilo, 6 ribu ja lagi sisanya. Makan pintol wara, anam biji. Mayo ka mana duit 20 ribu? Itu tidak menuntaskan kemiskinan. Nah, makanya nah sugih-sugih tu nah, mun manjakat ratusan juta jakatnya, coba pian teliti di kampung pian. Kada usah ka kampung urang, pian badiam di mana, di situ pian makmurkan. Pian badiam ni nah di Taluk Labak sini, carii urang Taluk Labak nang berhak menerima, pian data. Kalau pian minim data, minta bantuan Pak RT. Pak RT barii balain pulang. Kaitu, jangan Pak RT wara nang uyuhnya dibarii kada. Ujar Pak RT parai ngini haji ni. Kada bisa lalu mamapai-mapai jurang wan kawan. Kawan gin handak jua bakukus muntung. Eh, burung pialak, burung pialing, kakanakan bamain lugu. Paksa aku jar Pak RT paragahan garing, liur masam kada barokok. Han. Kaya apa? Hajinya kada paham. Mun urang paham kan ini nah manggini mendata saurang, dilapai-lapai sidin. Nah, Pak RT anu, ongkos pian bajalan barang ai gasan pian nukar apakah, mahimungi anak bini kah. Nah, ujulungi bajajal ka kantong. Pak RT takajut malihat, nah, 5 ribuan. Tapi banyak bungkalannya kaya pegelengan kaya ini. Sakali dihitungi 500 ribu duitnya, alhamdulillah, jar Pak RT, bujur 5 ribuan tapi 500 ribu. Alhamdulillah, himung urang. Didata misalnya di kampung pian, berapa nang patut urangnya? 10 ada misalnya. Jakat pian 100 juta. Kada balalapah bagi kemana-mana. Nah, atari 10 juta sorang. Mudahan nah pian dengan duit 10 juta nang ulun ngaluarakan zakat ini, pian tahun kaina kawa jadi orang hebat jua. Pian jadi orang baduit jua. Pian jadi orang kaya jua. Kaitu. Akhirnya dimodalkan 10 juta. Nah, dagang pancarikinan seikit-seikit kawa 10 juta tu ya lah. Badagang stiker kawa, badagang sayur 10 juta kawa, dagang pentol 10 juta kawa. Ah, badagang napa lagi ta nang anu, nang alat-alat nang dalam-dalam tah, nang pakaian itu, nang banda-banda nang haram tuh, nang di dalam kawa haja tu, saikit ja bawaannya ngintu. Nan akhirnya nang dibari jakat ni badagang inya, bausaha, duit diputarnya, ada kahujangannya sadikit-sadikit, ampih inya ni jadi orang sakit, jadi orang susah. Kaitu tujuan zakat. Tapi karena kita ni menggunakan zakat tidak sesuai dengan aturan, akhirnya yang terjadi kemiskinan malah bertambah. Naudzubillahi min dzalik. Dan mendekati kiamat, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di antara tanda kiamat semakin dekat, idha'atus salati waz zakati. Banyak orang nang menyia-nyiakan sembahyang, menyia-nyiakan zakat. Sembahyang dan zakat ini erat hubungannya. Sembahyang hablum minallah, zakat hablum minan nas. Dan ini nih erat antara dua nih. Gawi sabuting, kada digawi sabuting, parai di antara kaduanya. Urangnya panyumbahyang, tapi pas kana jadwal jakat, kada mau bajakat, sumbahyangnya pun jadi masalah. Urang ni bajakat, sumbahyang kada, jakatnya bamasalah. Ni badua ni kuat hubungannya. Makanya ketaatan itu kan ada yang digandengkan. Orang sembahyang kada ditarima munnya kada bazakat. Orang bazakat kada ditarima mun kada sumbahyang. Taat lawan Allah kada ditarima mun kada taat lawan Rasulullah. Taat wan Rasulullah kada ditarima mun kada taat wan Allah. Ini kan erat hubungannya nang kaya ini. Syukur lawan Allah kada pacang ditarima mun inya kada syukur lawan kuitannya, lawan orang tuanya. Syukur wan orang tua aja, tapi kada basyukur wan Tuhan, kada ditarima jua. Ini hubungan ni erat, nang kada kawa dipisah. Kada kawa dipisah ini. Mendekati kiamat, ya Allah, banyak banar urang menyia-nyiakan zakat. Nah, coba kita bercermin kepada yang kita hauli hari ini. Hati-hati Abah Guru Sekumpul. Dulu Abah Guru memang hidup susah. Beliau hidup miskin. Inya urang mahir miskin tu bila dapatnya sugih nyaman. Amun mahir sugih dapatnya miskin, ada hai. Mahir pamakan nyaman, deng dapatnya miskin. Ya Allah, habis am, naudzubillah min dzalik. Kita baharap kita ni makin tuha makin sugih. Makin tuha makin nyaman. Makin tuha makin taat paibadat. Nah, ibarat papatah tu, ibarat nang apa, makin tuha makin basagu. Nah, itu. Makin tuha makin banyak bini. Nah, bagus. Berarti basagu sidin. Heeh. Ulun ada tatamu Habib, Bib ai. Umur sidin 72. Bini sidin 27. Ajib babalikannya. Nah, dari bin Syahab. Bubuhan bin Syahab. 72. Umur bini sidin 27. Wah, ini batianannya bini. Ajib. Masya Allah. Luar biasa banar, tak? Mana tadi kisahnya, ya? Abah Guru Sakumpul tuh, lihat. Sugihnya sidin, zakat beliau perhatikan, sedekah pun beliau perhatikan. Lihati pengeluaran Abah Guru tuh, kalau beliau mengeluarkan sedekah. Habaib, syarifah, itu diperhatikan sidin. Janda-janda, anak yatim, orang tidak mampu, anak-anak pondok, diperhatikan. Bahkan ada cerita dari seorang Habib ketika masih mondok di Lawang, itu beliau yatim, abahnya meninggal dunia, tinggal uminya ada tinggal di Martapura. Maka uminya ni bercerita, saat Abah Guru Sekumpul hidup, itu beliau setiap bulan dapat santunan satu amplop. Dapat dari Abah Guru hadiah satu amplop, berapa isinya? 5 juta. Umi itu dapat 5 juta. Anak beliau sekolahnya di Lawang. Setiap bulan Abah Guru nitip amplop isinya 5 juta. Zaman dulu, sebelum tahun 2000. 5 juta sebelum itu banyak. Lain 5 juta wahini kada bahayut, babayar nukar sisisa aja habis dah. Nukarakan bini tu, karudungnya aja 1.350.000. Balon bajunya saya setel ya 5 jutaan tak. Atau wahini, mun bahari 5 juta nukar baju, wah, kada kapurukan pian. Bahari, urang bahari bawa nang duit Soekarno Hatta tu ja ka pasar, barapa kampil tu tukaran. Ya gula, ya galapung, ya minyak lamak, ya bawang putih, ya bawang habang, langkap dapur 100.000 ja. Coba wahini 100.000 bawa ka pasar. Sakali duduk ai, di kafe ja duduk, bisa jingkar dah. Taambil kupi nang paling larang, habis am. Anu hini lain, lain kaya bahari. Nah, coba lihati pamurahnya Abah Guru tuh. Sedekahnya Abah Guru per bulan, berapa pengeluarannya? Maka ulun percaya haja, bila ada orang menyambat Abah Guru, pengeluaran sedekahnya untuk tiap bulan hampir miliaran atau sampai miliaran. Ulun percaya. Karena nang dibari sidin banyak. Balum bini-bini paguruan sidin. Guru tu mangaji di Darussalam lawan guru siapa, didata sidin paguruan sidin, mulai tingkat ibtidai sampai tingkat ulia. Maninggal paguruan, tapi bini paguruan masih hidup, itu dapat santunan dari Abah Guru. Bahkan nang diceritakan Guru Muaz napa, sidin mangisahakan, seikung bini tuan guru, bini guru yang pernah malajari Abah Guru Sakumpul, diberi oleh Abah Guru Sakumpul 50 juta. Bini Guru Mahali, 50 juta. Bini guru-guru yang lain, 50 juta. Sampai ada nang merehab rumah, dibari sidin. Nah, itu tuh, bayangkan, 50 juta bahari itu dikeluarkan oleh Abah Guru sedekahnya. Masya Allah, banyak banar sedekahnya. Nah, kita ni kada kawa pang manuruti nang kaya sidin. Tapi sakada-kadanya napa, sedikit demi sedikit kita meningkatkan kualitas sedekah kita. Pertanyaan ulun, Pian Jumat tadi pas celengan lalu diisii kah dicelengi wara? Inya ada nang celengan lalu, ngarannya gin celengan guru ai, gasan bacicelengan banar ai ja. Dicelengi wara lah celengan lalu. Nah, kalau pian mambuat jua Jumat tadi, pertanyaan ulun, berapa pian mambuat? Apakah masih sama bahari, Pangeran Antasari atau Kapitan Pattimura? 1.000 atau 2.000? Takuni kaum. Kaum paling tahu fakta realita yang berbicara di lapangan. Apakah di masjid banyak duit Insinyur Juanda dan Soekarno-Hatta atau Kapitan Pattimura dan Pangeran Antasari? Ya kaum, jawabakan kaum. Barang bukti nah, nang berbicara. Kenyataannya setelah kita survei di mana-mana masjid, nang paling banyak isinya 1.000, 2.000, 5.000. Itu paling banyak. Ibarat pun ada Soekarno-Hatta, salambar, dua lambar. Kalah perbandingannya dengan 1.000, 2.000. Nah, berarti napa? Kaitu kualitas kita. Cuma pas sedekah 2.000, 5.000. Ayo, mulai hari ini tobat. Tobat mulai hari ini. Tingkatkan sedekah pian. Seberapa mampu pian meningkatkan. Nang biasa bila Jumat menyumbang 2.000, Jumat kena berjanji kepada Allah, "Ya Allah, ulun kada handak lagi nyumbang 2.000." Berapa? 10.000 paling minim. Bagus, berarti ada peningkatan. Kalau perlu, langsung 10 kali lipat, 20.000. Jumat kena celengan lewat, tak masukkan 20.000. Kada main lagi 2.000. Selamat tinggal 2.000. Aku akan bersama 20.000. Kaitu. Mulai pian meningkatkan, itu pian akan merasakan perubahan rezeki. Allah memanjakan pian dengan rezekinya nang ganal-ganal. Karena pian merubah kualitas sedekah pian. Allah manjakan pian, deng datang, deng datang, deng datang rajaki itu. Karena prinsip Abuya Hasan Baharun itu kan gitu, "Akhrij ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib." Keluarkan yang dalam kantongmu, pasti akan datang nang kada dikira-kira. Dan itu dipraktekkan oleh Abuya Hasan Baharun. Bikin pondok Dalwa, utang piutang. Beliau gali lubang, tutup lubang. Bayari hutang, hutang lagi. Tapi hebatnya Abuya Hasan itu apa? Ketika beliau berhutang, beliau berhutang sesuai dengan janji. Bila sidin janji bayar tanggal 3, bila tanggal 3 pasti bayar. Tanggal 3 nanti saya bayar, Ji, ya, 10 juta. Pasti bila sampai tanggal 3, beliau datang bawa uang 10 juta. Ketika beliau perlu duit lagi, beliau ngomong lagi kepada Pak Haji tadi, "Ji, kan saya udah bayar nih, bisa nggak saya hutang lagi?" Karena orang percaya Abuya ini bayar tepat waktu, dihutangi orang tarus. Bangunnya Pondok Dalwa itu gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lobang. Itu perjuangan Abuya Hasan Baharun menyebarkan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi pas sudah beliau hendak meninggal dunia, apa beliau berucap kepada anak-anaknya? Anak-anaknya kumpul semuanya. Ya Abuya Zain, Bib Segaf, Bib Ali, dan yang lain-lainnya kumpul semuanya. "Abnai, anak-anakku semuanya, kalian percaya saja, setelah Abi meninggal dunia, nanti kalian tidak akan capek mencari uang untuk Pondok Dalwa nih." Itu diucapkan beliau. Lantas kenapa Abi yang menyandang yang beratnya? Abi gali lobang, tutup lobang. Untuk apa? Semata-mata, kata beliau, untuk meninggikan derajat Abi di hadapan Allah. Karena Abi punya penyakit jantung. Kalau Abi tidak ngebut, Abi tidak akan bisa mencapai derajat itu di hadapan Allah. Maka derajat Abi agar bisa tinggi di hadapan Allah, satu-satunya cara, biarkan Abi mengalami yang sakit-sakitnya, kalian yang enak-enaknya. Dan itu terbukti ucapan Abuya tuh. Sampai saat ini, bagaimanapun pembangunan, berapapun banyaknya, itu bahkan dikatakan sampai sekarang membangun Mabna Abuya Hasan itu, setiap minggu tukang itu diberikan gaji sampai 200-an juta per minggunya. Harus dibayar tiap minggu loh pian 200 juta per bulan, berapa pengeluaran? Alhasil ada aja jalannya. Ini donatur datang, orang nyumbang, itu, ini, itu, ini. Ucapan Abuya itu jadi kenyataan. Nah, itu. Tapi kan beliau nih dulunya berjuang, yang kita lihat berjuangnya bujur-bujur, masya Allah. Beliau pancing sedekah, dengan sedekah memancing rajaki. Malam-malam tuh berbagi, bagi nasi, bagi duit, tukang becak dibarii sidin. Siang-siang ada orang datang, siang-siang ada orang datang. Itu namanya memancing rajaki liwat sedekah. Buktikan ja pian kalau kada percaya. Pian jangan percaya pandir dokter haja, Jangan percaya pandir ilmuwan cendekiawan aja. Percaya kepada pandir Rasulullah itu lebih mestinya. Kalau kita lebih percaya kepada pandiran orang ketimbang pandiran Nabi, berarti iman kita ini ada apa? Kita bepadah cinta wan Rasulullah, tapi percaya pandir Nabi kada. Dusta banar cintanya. Karena ciri orang cinta tu pasti أن يختار كلام حبيبه على كلام غيره. Ia pasti memilih perkataan kekasihnya dibanding dengan perkataan orang lain. Itu bisa dipastikan seperti itu. Kalau Nabi memadahkan orang basodakoh itu kada pacang bakurang, ما نقص مال من صدقة، بل يزداد، بل يزداد، بل يزداد. Kada bakurang harta daripada sedekah, bahkan batambah, bahkan batambah, bahkan batambah. Pian lebih percaya pandiran Nabi, apa pian percaya pandiran orang? Orang mamadahi misalnya, jangan talalu banyak nyumbang, kalu pina bangkrut. Jangan talalu banyak basadakah, kalu pina rugi. Urang bapandir itu, tapi Nabi bapandir apa? بل يزداد، بل يزداد، بل يزداد. Kita wajib memilih pandirnya Rasulullah dan buktikan sendiri. Bila pian manggawi itu, buktikan sendiri apa pandir Nabi itu, bujur apa kada. Pasti bujur pandiran Nabi itu. Coba buktikan. Nah, makanya kualitas sedekah itu tingkatkan. Lantas sedekah ini kalau kita unjuk kepada siapa nang paling ganal pahalanya? Nah, kalau kita handak maunjuk sedekah, ya kita maunting jua pahalanya nang paling ganal itu kepada siapa kita maunjuk, atau di tempat mana kita maunjuk. Di antara sedekah nang paling ganal itu kan tempatnya jelas di tanah haram. Di tanah haram itu berlipat-lipat. Ya, kita di Madinah 1000 kali lipat. Di tanah haram Mekah 100.000 kali lipat. Makanya bila ada orang umroh bakirim duit tuh, kirimakan wan sidin. Berapa rial kah jadinya, bahurup 5 rialan. Nah, bakirim duit kita minta tolong kena lah hurupakan di sana, sedekahakan kena lawan tukang sasapu di sana. Nah, itu tuh sedekahnya ganal pahalanya. Itu karena dari segi tempat. Tapi ada sedekah itu ganalnya karena dari segi, dipandang dari segi kita maunjuknya lawan siapa. Ada yang 10 kali lipat, maunjuknya lawan orang nang sehat-sehat aja, على صحيح الجسم. Orang nang badannya sehat kita unjuki, itu 10 kali lipat aja. Ada yang 90 kali lipat diberikan kepada siapa? على الأعمى والمبتلى. Diberikan kepada orang matanya buta dan orang yang terkena musibah. Orang imbah kebakaran, imbah kebanjiran, kena gempa, kena musibah apa, kita beri itu 90 kali lipat. Ada yang 1000 kali lipat diberikan kepada siapa? على قريب محتاج, kepada kula-kula kita yang memerlukan. Kaluarga kita nang rahatan parlu, anak kamanakan, mamarinaan, sepupuan, rahatan parlu, itu 1000 kali lipat. Ada yang 100.000 kali lipat diberikan kepada siapa? على الأبوين, diberikan kepada mama abah, termasuk mintuha. Nah, makanya bari mama abah tuh jangan sedikit. 100.000 kali lipat lipatannya. Ini lawan mama abah pamalar banar, malah kuitan dihutangi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ada ketoh ja duit, jar. Gasan apa, Mak? Nukar baras. Ada ai nah 200. Aku behutang hulu lah, jarnya abah. Eh, bah ai. Bungul. Urang awak jadi anak nukarkan kuitan baras. Bahari tuhuk kuitan bari makan ni jadi ganal nang kaya itu. Sudah nang ini awak mahutangi wan kuitan, la ilaha illallah. Mana manda utak jadi kakanak. Kuitan dihutangi. Aku ja kuitan jaka handak nagih tuh ai wan kau tuh, kabab gin kau kada kawa mambayari. Kau banyakan aku nukarakan kabab. Tuntung ja sidin buang, tuntung buang, tahi wara isinya. Nah, itu ija aku handak managih ja sidin bisa kada kawa mambayari ikam. Nang ini aku dihutangi. Ya, itu anak kada belampu tuh kaya itu pang. Nah, mestinya mun jadi anak nang belampu, makin kita santuni mama abah kita, kita manjakan mama abah kita, maka Allah Ta'ala pun memanjakan kita. Kita jadikan mama abah kita layaknya raja, tunggu, pasti Allah jadikan kita seperti raja. Bawa kuitan tuh heling-heling, bawa kuitan jelong-jelong. Hah? Mama abah dibawa ke mana? Bawa ke Banjar, ke Transmart situ dibawa, bawa ke Waterbom, beluncuran wan kuitan. Nah, artinya, intinya tuh mahimungi lah istilahnya. Kalau sidin handak bakunyung jua di kolam renang di Waterbom, bawa kuitan kita ke Waterbom. Himungi kuitan kita. Himungnya kuitan kita pasti akan dibalas Allah kitanya. Kitanya pacang dihimungi Allah. Itu, ini lawan kuitan perhitungan banar. Kaya apa jadi kakanak kaya itu. Nah, aku ja kuitan jaka handak mahitung tuh ai. Kau tuh kada kawa mambayari. Makanya istilah nang nini ulun bahari itulah. 1000 kali tuh ai, jar sidin. Ikam mambawa umamu naik haji, bahambin di balakang. Nah, digendong di balakang. 1000 kali ikam bawa naik haji, masih belum lunas ikam membayari jasa kuitanmu. 1000 kali itu, apalagi babaya sakali mambawa umroh. Makinnya ai, 999 lagi tahutang. Itu gin umroh sidin bajalan sorangan, kadada kita nang mahambin di balakang. Ah, saking ganalnya jasa kuitan, makanya nang anum-anum, nang kuitan masih hidup, ayo babakti lawan kuitan. Kunci sukses ikam ada di kuitan, beuntung ai. Kakanakan nih, nang anum-anum banyak banar. Sukses kita itu dua nih kuncinya paling utama. Dapat restu mama abah kita, dapat restu dari guru kita. Di mana pun kita badiam, zaman apa pun, pasti kita bahagia. Asal mangantungi dua ni tadi. Ni dimapa handak bahagia hidup lawan kuitan tapalampang, wan guru tapahual. Saraba santuk. Wan kuitan dihualaninya, wan guru sudahnya dah. Bila guru tu mambaca kitab, tasinggung inya. Bah, gurunya nyinggung aku nih, jar. Guru mambahas kisah maling, inya nang amuk. Nyinggung aku, jar. Urang mun tasinggung tu baranai. Rasaakan haja sakitnya urang manyinggung tu, karena itu obat. Ini kada baya guru manyinggung bapadah, bungul banget jar tuan guru ni manyinggung aku, samantang-mantang aku maling. Pas katahuan urang saalaman pada saurang maling. Urang baranai urang manyinggung tu. Itu rasaakan, ya Allah, salah leh aku ni. Bulik ka rumah kena misalnya mau tobat, alhamdulillah. Kada mau batobat, ya biasa pulang mencari tutubatannya. Ya itu, ini kada bamamai hamuk pian. Ulun suah bacaramah kisah buntut, handak disarang urang. Ceramah kisah buntut aja. Malapung manyambat di mik corong, manyambat kisah buntut. Ngerti be buntut ya? Buntut ngerti? Ndak ya? Togel. Ngerti? Togel itu. Arisan Hongkong. Togel. Orang kampung ini banyak nimbak buntut. Harau dijelasakan masalah itu. Mau apa ada langsung datang SMS. Kami sarang kah jar. Jam 11 malam. Ayo ulun asa handak takamih, handak tabahira dah disarang urang. Bujuran pian, satangah saparapat kampung handak manyarang ya, Pak. Bayangkan itu. Gara-garanya tasinggung itu aja. Urang mun tasinggung itu baranai. Baranai rasaakan. Paling padihnya setumat imbahnya ampih. Kaitu, ini kada baamuk. Aku ja tasinggung jar, sama guru baca kisah jakatnya, tasinggung aku jar, aku kada bajakat pang. Ha, tahuan urang. Tahuan urang pada kada bajakat. Ujar urang cucuk ai, ranai garutuk kada bajakat pang. Nah, jangan nang kaya itu tuh, bararanai haja, baranai. Nah, yang terakhir, kepada siapa pemberian itu paling ganal pahalanya? Kepada ahlul ilim, orang-orang alim, apalagi orang alimnya dari kalangan anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wih, masya Allah, lagi double. Nah, pian maunjuki habaib, pian menyantuni habaib, pian mengabulkan hajat habaib, itu yang menghadang pian syafaatnya Nabi Muhammad. Salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Lalu kita memberi orang alim, memberi orang alim berapa pahalanya? 900.000 kali lipat. Bahkan Sayyidil Habib berucap, kata beliau, pesugihan di antara pesugihan yang paling cepat manjur, mujarab, lakas jadi orang sugih, katuju bababari lawan orang alim. Nah, itu pesugihan dah. Tuju bari orang alim. Nah, makanya bila bari orang alim tuh jangan sedikit, banyaki. Makin banyak, makin ganal pahalanya. Nah, itu. Bah, jar guru ni camuh. Kada camuh, kada. Ini pahala gasan pian nang mambari. Nah, ini pahala ni kada kawa dipungkiri, nominalnya sudah disambatakan 900.000 kali lipat. Belum ditambah lagi misalnya pian ikhlasnya nang kaya apa, itu tambah naik lagi pahalanya. Ini nominal dasar nang bisa pian lihat dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, itu 900.000 kali lipat. Makanya wan tuan guru jangan pamalar. Wan tuan guru jangan pamalar. Ini wan tuan guru pamalarnya minta ampun. Guru, jar, bacaakanlah Yasin, Waqiah, Tabarak, sumbayang hadiah pian, jikir tujuh laksa. Nah, ini hadiahnya 100.000. Kaya ini aja, jar guru. Aku manambahiakan 50.000, ikam gawi saurang. Kada nyanyamanan baca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, sumbayang hadiah. Jikirnya 70.000, bubungulan 100.000. Kada pintar lalu maunjuki tuan guru kaya itu. Ya lah, tu kada paham ngarannya urang hidup pamalar ni ngalih banar. Makanya pian takawan urang pamalar ni calaka pian. Pian aja nang dipalarnya takawan urang pamalar, hah? Mun urang tu dasar pamalar lah, sarwanan aja gin napa-napa kah. Ada aja babawaan bulik. Ya nang sampai nang urang makanannya kikicak tu, supaya kada katahuan urang bawa bapiring, tumpah ka kapala. Buat di kupiah, nah, kop, buat di kupiah. Asam baragat haja. Lilih kawan, napa jar kawan lilih? Bisul pacah jar. Bisul pacah jar, han, kayapa? Padah bisul pacah. Mungul banar. Tapi jar kawan manis. Bisulnya manis, aku jilat pang jar kawan nah. Oh, manis sakalinya. Kikicak bungul ai jar. Katahuan urang pada cuntan. Pada maambil mambarakat. La ilaha illallah. Talalu pamalar hidup. Ngapa-ngapa kah urang handak mambarakat tu bapadah wan tuan rumah. Bapadah, aku mambawa bulik lah. Apa susahnya? Ini hakun ja mancuntan buat dalam kupiah. Pamalar banar hidup. Nah, nasib pian takawan urang pamalar ni, awak haja dipalarnya. Kada nyaman lalu. Naudzubillahi min dzalik. Nah, lawan tuan guru tu jangan pamalar, 900.000 kali lipat. Nah, ini pahala gasan pian. Dan ini pasugihan paling utama. Banyak urang-urang sugih, apa amalan sidin? Katuju mambari tuan guru aja. Itu. Nah, tapi pulang nih, si tuan gurunya pintar-pintar jua. Pintar-pintar jua. Apa pintar-pintarnya? Mun saurang rancak dibari orang, maka jangan sampai ditumpuk. Makanya Imam Ahmad Ar-Rifai itu sidin malajari napa? Tariqatuna mabniyatun ala salas, kata beliau. Tarikat kami ini didirikan atas tiga dasar. La nas'al, wa la narud, wa la naddakhir. Kami kada pernah maminta, kami kada pernah menolak, kami kada pernah menumpuk. Itu dasar tarikat kami. Dan itu adab orang jadi tuan guru, harus nang tiga ini beisi. La nas'al, jadi tuan guru jangan maminta-minta. Kayapa contohnya maminta? Maipek. Contoh misalnya, guru jar hakun lah bacaramah wadah kami, wani piro? Wani berapa ikam maundang aku? Biasanya guru urang mahadiahi pian berapa? Paling minim 10 jar sidin. Uyuh ma ali guru, 10 kada kawa guru ai kami. Banyak banar duitnya. Kawa 5 juta? Oh kada kawa. Maaf aja lah, aku 10 mainnya. Wah. Ini kan termasuk minta ngarannya, termasuk minta tarif. Makanya Al-Faqir diancam oleh guru-guru kita, haram menyatakan tarif. Biasa tuh ada orang kada tapi pintar betakun, guru jar berapa gerang jar memberi pian nih, bungulnya jar ulun, ngintu ditakuni. Urang tuh paham-paham saurang ai. Ya lah, paham saurang, kabetakan ranai. Kan kaitu. Kada salang batakun-takun, batakun jua. Malalapahi kena kaitu. Handak barii-barii, kada-kada. Imbah pian barii, ulun tarima, pian kada barii, bulik. Apa susah? Iyalah. Kan kaitu ja, kada ribut, kada. La nas'al, jangan maminta. Wala narud, tapi nang kedua, jangan menolak. Mun urang maunjuki, sambut. Dan itu Habib Zain blak-blakan menulis dalam kitab Manhajus Sawi. Ditulis oleh beliau, ada guru itu, kata beliau, yang maajar bi ghairi syartin, tanpa ada syarat. Tapi wa idza uhdiya qabila, apabila diberi hadiah, ia terima. Wa hadza hukumnya apa? Hukumnya jawaz. Jawaz mutlaqan, mutlak boleh. Boleh bagi si tuan guru nang seperti ini diberi orang, ia terima. Wala narud, kita jangan menolak. Amun kita menolak, orang lain bisa sakit hati. Kita nih diberi orang, jangan gin, ulun kada narima duit pian. Pastinya bertanya-tanya dalam hati. Kanapa guru kada narima duitku yu? Rigat kah duitku ni? Haram kah duitku ni? Jadi sidin kada mau narima. Pasti orang basangka jahat macam-macam. Amunnya kita terima, orang ranai sudah. Ya, ti Syekh Saman tu kaya apa? Kaya itu sidin. Bari orang emas, bari orang perak, tarima sidin, kumpulakan sidin, kena hanyar bagi-bagi sidin. Kan kaya itu, siapapun memberi diterima. Guru-guru kita kaya itu jua, bila tamu bailang unjuk, tamu bailang barii, barii, barii. Andak sidin ai duit tu, kena kumpulakan sidin, bagi-bagi sidin duit tu. Wala narud, sidin kada menolak. Jangan batutunjulan nih, batutunjulan, jangan gin jar, jangan gin, jangan gin, jangan kada, cuk, buat ranai. Kada usah mudil-mudil, jangan kada, buat. Pas susah urang barii itu, urang ikhlas barii itu, tahulah. Aku ikhlas, jar sidin, bari, jangan mun pian manolak, kasian, aku sakit hati, jar sidin. Buat apa susah? Apa nyamannya? Nyaman babilanja imbahnya, ya lah. Jabul roko Sampoerna kawan nah. Roko yang tidak ada kekurangannya sama sekali, ya Sampoerna. Nah, merokok nang lain tuh masih ada kekurangan, Sampoerna tidak ada kekurangan, sampurna tadi pang. Oh, ada nang kada gegempangan. Nah, yang terakhir, wala naddakhir, jangan manumpuk. Mun orang mambarii sorang, hati sorang jangan rigat. Orang mahadiahi sorang, tarima, tapi hati ni jangan sampai rigat gara-gara harta kabanyakan ditumpuk. Tumpuk, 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 harta tu makin ditumpuk, makin bahantu. Makanya sampai Sayyidil Habib Segaf mengatakan, kata beliau, sedekah itu setannya sampai 70. Banyak hantunya. 70. Amunnya orang handak sembahyang paling seikung hantunya. Bibinian setannya paling 10. Kita naksir melihat bibinian itu paling 10 setannya. Amrod setannya 14. Amrod, lalakian nang muhanya pina mambibini, jenggotnya kada tumbuh, sisingutnya kada tumbuh. Amrod itu setannya 14. Makanya jangan bingung pian mendengar ada orang kasus pencabulan anak, pencabulan anak itu amrod itu setannya lebih banyak. Tapi sedekah berapa? 70 hantunya. Banyak lagi. Makanya kita tuh bila handak basadakah pian, coba aja mulai rumah 100 ribu. Tangah jalan tuh bapandir tuh setan tuh. Banyak ja ai 100 ribu tuh. Potong saparu, potong saparu. 50 jadi am. 50 gin nahap. Pas masuk ka masigit, lalu celengan. Jangan 50, banyak ngintu. Tahahar 5.000, ngini gin jar setan jadi am. Coba buat 5.000. Mulai di rumah 100 sampai ka masigit 5.000 aja lagi. Han, kaya itu. Kenapa? Setannya 70. Wala naddakhir, jangan menumpuk lah, jangan menumpuk. Ayo kita bagi-bagi bagamatan. Tapi kelas kita berbagi tidak sama dengan wali. Sama lah kita wan Abah Guru Sakumpul, nominalnya gasan berbagi jelas kada. Sama lah kita lawan Syekh Saman, emas perak bagi barataan, kada. Tapi yang penting kita bagi-bagi, bagi sopir, bagi ajudan, bagi asisten, bagi tetangga-tetangga, bagi janda-janda, kan kaya itu. Heeh, janda-janda yang tua lah khususnya di antaranya kaya itu kan. Kalau janda-janda kembang, janda muda itu tuh ya tergantung niat kita. Kalau niat kita ada udang di balik papan ya lain kan kaya itu. Tapi ulun pernah dangar guru Syerazi ni membacaakan mangawini janda tu jar sidin dapat pahala jihad fisabilillah. Han, iyo pahalanya ikam. Jadi ayo janda semakin di depan. Ayo kita bahagiakan janda kaya itu nah. Jadi kepada ibu-ibu mohon dukungannya agar kami bisa mendapatkan pahala jihad fisabilillah. Kami ingin bu ibu membahagiakan para janda-janda. Inggih, kami ingin membahagiakan dengan cara membahagiakannya seperti padilatnya tadi, mangawini jar, berarti kami mangawini, otomatis yang sesuai dengan kami kaya itu kan kriteria kami. Jadi mohon kerjasamanya ibu-ibu, mudah-mudahan ibu-ibu mendukung visi dan misi kami mendapatkan pahala jihad fisabilillah. Gitu. Kan mauk guru nih jar. Ingin sini gin ampihan lagi nah, parak asar dah, belum makanan lagi. Minta ridho, minta halal. Ini ja ulun sampaiakan, kurang lebihnya minta maaf. Kesimpulannya apa? Nabi melihat siksaan nang diperuntukkan untuk orang kada bazakat. Ayo kita-kita barataan nang bisi harta, zakat jangan lupa. Yang tidak mencapai nisab zakat, sedekah jangan lupa. Insya Allah hidup pian barakah dunia sampai akhirat. Gin sini gin mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat, kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman. Doakan sahibul bait, tuan rumah yang mengadakan acara, mudahan usahanya tambah sukses, kehidupannya tambah barakah, anak cucunya saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم. الله الله لعلي والحسين والحسن، الله الله، إن في الجنة نهرا من لبن، الله الله لعلي وحسين وحسن، الله الله لعلي وحسين وحسن، الله الله. يا رسولا قد حبانا حبه فاضنا. الله الله. أجد علينا بالتجلي نرتجي منك المنن. الله الله. جد علينا بالتجلي نرتجي منك المنن. الله الله. إن في الجنة نهرا من لبن، الله لعلي وحسين وحسن، الله الله لعلي وحسين وحسن. كل من كان محبا لهم. الله الله. كل من كان محبا لهم. الله الله. يدخل الجنة من غير حزن. الله الله. يدخل الجنة من غير حزن. الله الله. إن في الجنة نهرا من لبن، الله.